Dezde estabelese Autoridade Protesaun Sivíl to'o ohin loron ema barak mak lakon vida bainhira hala'o servisu no governu tenke fó onra ba sira, tanba sira mak fiu ba protesaun sivíl. Serimónia aniversáriu ne'e realiza iha edifísiu APC Caicoli, Dili, sesta-feira semana ne'e. Ministru Interiór Francisco Guterres iha nia diskursu dehan, Protesaun Sivíl hamriik hamutuk ho nasaun Timor-Leste, inklui bombeirus, hodi serví Estadu ida-ne'e, no ema barak mak mate bainhira hala'o hela sira-nia servisu. La'ós foun, Protesaun Sivíl hahú kedas Timor-Leste hamriik. Hahú bombeirus, nia hahú ho bombeirus. Hahú nia servisu bombeirus ne'ebé nia serve Estadu ida-ne'e tinan 23. Ema barak mak serví ba Estadu ida-ne'e liuhusi bombeirus, barak maka mate ona. Ita tenke onra sira servisu, tanba sira-ne'e mak pioneiru ba iha Protesaun Sivíl rasik. Kontente tebetebes tanba bele institusionaliza servisu ida-ne'e, sai instituisaun boot ida ne'ebé Estadu tenke kontinua tau matan ba ita-boot sira, para atu serví no atu proteje povu Timor-Leste bainhira iha dezastres, bainhira hamosu, bainhira mosu inundasoens, bainhira mosu rai monu, rai halai sira-ne'e, ita-boot sira mak hamriik iha oin atu bele proteje povu ida-ne'e. Tanba ne'e maka ha'u bele dehan hanesan ne'e katak tinan ida-ne'e, ne'e formaliza de'it ita-boot sira-nia servisu. Mas ita-boot sira hamriik desde 2000 iha, bainhira Timor-Leste seidauk proklama nia independénsia, restaura nia independénsia, ita-boot sira hamriik tiha ona serví povu ida-ne'e. Tanba ne'e dala ida tan, hato'o parabéns ba ita-boot sira, agradese ba imi sira ne'ebé kontinua serví iha ne'e, tanba imi-nia dedikasaun tomak mak halo instituisaun ne'e sai boot ba beibeik. Haree ba ita-boot sira-nia lema, katak proteje no serví povu ida-ne'e. Tetun dehan katak proteje hodi serví ba povu. Hatudu katak ita-boot sira-nia espíritu ne'e, espíritu atu serví povu ida-ne'e. Espíritu ida ne'ebé maka tau interese Estadu no interese povu ne'e aas liu ita-boot sira-nia interese rasik. Governante ne'e kontente tanba bele institusionaliza servisu ne'e sai instituisaun ne'ebé boot, no Estadu tenke tau matan hodi kontinua serví no proteje povu Timor-Leste wainhira mosu dezastre no inundasoens. Ikusliu, Ministru Francisco hato'o parabéns no agradese ba sira ne'ebé kontinua serví iha instituisaun ida-ne'e, tanba ho sira-nia dedikasaun tomak mak halo instituisaun ne'e sai boot ba beibeik, no sira tau aas interese Estadu no povu nian duké sira-nia interese rasik. No iha situasaun difisil, haluha tiha sira-nia família, no bá salva uluk ema sira ne'ebé hasoru dezastre. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.